এরা কইতে পারে না, কত ফেসবুকে কয় আমারে। এখন বানাইতে গেলে তো রাস্তা তো আর বিকল্প রাস্তা। Chakma? Chakma Para. Chakma Para to. Chakma Para to Marak Para. Ano hai chai ano. ওই ইয়ার সামনে আরো ভাঙছে, ওই ইয়ার গাছ পড়ছে। Tini bo jaga, bo jaga o visit khlaijakha? Tini chwng kaitham bisi khlaikha sana thangkhai. Tini visit khaimani hinkhai chini o financial year ni BIAF fund, jeta MLA fund hin tongmani, oboni rang bai wngkha chwng community hall chikonsa khaiwi kaisa kwnwi bisi o rwnai, kaisa khe Dio Reserve bisi, kaisa khe Masli, Masli Marak Para hinwi tongo ah jaga. Borok agini simi sanmani, hwnkhe Masli bazaro hwnkhe cremation center borok soknani, borok thwikha hwnkhe jaga rok kwrwi wnglaio, twi gana ma soklaio. Aboni bagwi kaisa permanent, aboni bagwi bo jaga thainai lemani. Kwtham jagano wngkha thangkha visit khaikha, borok local rok jaga confirm khaikha hwnkhe MLA fund bai khe abono khainai. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe chwng wngkha naikha lama. Jeta 2023 o jephuru ang elected wngwi phaikha, aphuru ni simi chaitokmani, hoito department ni fund kaiya, hoito kuno ekta jwngjal tongwi mankhana, hwnkhe taibaisa taklai phano wng si tong hwnwi taklai bo taibaisa proposal rwui estimate khairwi taibaisa kwtal khai submit khainani bagwi abo visit khaimani.